Mijang tabiro mayam pumnamakpu ahanbamaktada DN Entertainments ki maikaidagi taramna oksari. Ngasisu muk mayam gidamak puduna laksari ba movie asigi maming Thangalaan. Film asi 2024 gi 15 August da release tawkiba action adventure Tamil movie amani. Film asina IMDb da DN gi manungda 6.7 gi ratings fangki. Rotten Tomatoes da 75% gi audience score tawbu ngamki. Amadi Google users singna 92% gi like piraba movie amani. Film asigi director Panguran Ranjit aduga film asigi producer na Ganabil Razana oiri. Film asi nambada lupa crore sama hena sanga namki aduga film asina hojik phawda tankiba senfamna lupa crore sama gi sangda tankhre hairi. Mapa mapu singna thambiramba makhoi gi lam loyam saba zamindar amagi makhutagi kalhauna bagi damak Thangalaan hairiba nupa asina British masa singaloina na khudong thiningai oiba mafam amada sana thiba satpagi wari asi film asida utli. Aduga Thangalaan haibagi wan thoksu son of gold haibadi sanagi masa haibani. Film asida maroiba saktam langliba miyoi kharagi maming pallavada film asigi main character Thangalaan gi saktam da Vikram. Thangalaan gi nupi Gengamar gi saktam da Parvati. Arathi gi saktam da Malvika Mohan. Lord Clement gi saktam da na Daniel Koltaziron. Baradan gi saktam da Hari Krishnan amadi Asoka gi saktam da na Arjun Prabhakaran na oiri. Pareduri mayam film gi wari siliba huzarak lage aina wari liba matamda soikilan kiba amadi sithanan thauba yawa matamda ngakpi oiba wafam thamjari. Aduga wafam amana channel asibu subscribe tawdriba viewers singna subscribe amam tang tawsinbiramo hainasu nolokna ningsingjari. Ado madongi second amam phadaba thabuksina aikhoigi punsigi lambi oijagadoribani. Pareduri mayam wari sia huzarak lage. Film asigi ihanan basin asimaktada samugi mong matoman basingdum ama ikhoina uba phangi. Amadi mafam asida makeup miracle kharasu taba phangi. Masigi matungda amuk ulagliba matamsi 1850 gi matamni. Bengaluru da laiba collector gi banglo amada British masa kharaga India masa amaga wari watai khara sanari. India masa sina British masa singjida wafam khara hairaki. Mafam aduda hinsa yai tambagi masak oiraba miyoi singadu natana sana nupa amata leite ikoi kuidribagi mamangda miyoi manga amasu mafam aduda hatkibada ngairibani makoigi asiba hakchangdu phawba kananasu lauthokluba ngamde mafam dura leiraba miyoi singdu yamna tamthiba sai ngaingchaba miyoi ngaktani maram asinani mafam aduda sangba thinglibasi mafam aduda sana lupa lei hairibadu aranba wafamni miyamna wari oina panglida linabani wafam asigi matangda oirabadi aingonda amuk hana disturb tawbiraklaganu haina hairaga nupadu mafam adu thadoktuna satkre masigi mathangda ulagliba mafam asina amuk arkot ki awang thangbada leiba Bepur hairiba khungung adudani ayuk angan basida khunja singdu magi khusukulai sing paiduna lawu singu tawba satnari Baradasu hatu thabak sunaba lakpada gengamagi yum mamangda het tusilli magi nupi arsani sangloktuna hawgatpiraki Matamsida Gengamana Baradanda, Luhongbasu kuidriba magi nupidu tabak suba pubire haina phagi tawrakki. Madudagi Baradana amuk awai khum tawduna khumaki. Nahakti akhoigi awabasi khangba natte, nakhoidi numina waton yauraba matamda hawgatlaga taptai chasilaga tabak suba satpani haina hairakki. Madudagi Gengamana amuk hoine, lamlaiba akhoi khaktana masigi awabasi khangani, noinadi khangroi haina hairakki. Baradana amuk Nakhoigi nasana ujanaba lawphambu leiri akhoigi leijadabanina thabak suba kitang thengni hek chatlubada zamindarna khusumal piroi dawribani haina noktuna hairaki asumna phagi tawramlaga matai manawdu thabak suba chatkre Gengamana masin sengna masanu pabu uraktabaduda laudru kauraki Asokana maha khongnang pambi makhongda famle haina khumakki asukngana khongnang makhongda mondrang sanaraba haina hairaga Gengama masin sengbudu loishille Mangol waitai na taina midi loina thabak suba sanakre magi nupadi hojik phaw hogotri haina isau langba horaki Thangalaan di masa singdu kondna tumli aduga salan gi oiba tamthiraba mang amasu mangli Tanja sida Gengama sangsilaktuna khupakna thaduna maba hodoraki Thangalaan su masadu aphinga phai amaga loina na hogalaki aduga manakta leiramba thangama paikhatuna magi nupida yange haiduna tawraki masa singsu kibadagi phuk hogatuna mapagi manaktagi lapthoknaraki Gengamana Thangalaan khupakna thaduna inthoki aduga ayuk khudingi mana sum tawribasi karigino mabu laiteni oknarabra angang singsi loina kire haina seraki matamsida Thangalaan magna phagi tawbani mana tumlingai da hodorakano haina hanadagi haibanadra haina hairaga masa sing loina na punna mungnokpinnai Gengamana isau langna makhoina noklibadu taningde hogalu labuk sanaba tawsi haina hairaki asumna imung manung hoduna punna labuk maiki panglaki Asum lakpada phi saba nupa ama thengnabadagi Thangalaan nupaduda zamindargi nupina illiba phi adugumba ama magi masa nupi gunabadigi su sabiyo haina hairakki Thangalaan gi wadu taraga Gengama sangsilaktuna masa singidamakti yamna khalli aduga magi nupi gidi nongmata kadi layugi haina hangbide haina hairakki
ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯊꯒꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅꯕ ꯖꯃꯤꯟꯗꯥꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯕ꯭ꯂꯥꯎꯁ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯝꯃ ꯄꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯒꯦꯡꯉꯥꯃꯥꯁꯨ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯙꯔꯃꯗꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯀꯨꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯤꯕꯤꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯒꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯒꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯁꯣꯀꯥꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯥꯃꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯂꯨꯀꯨꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯕꯤꯒꯦ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯀꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯔꯨꯛꯄꯥꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯆꯔꯒ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯗꯨ ꯈꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯂꯪ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯅꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯖꯃꯤꯟꯗꯥꯔꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯒꯅꯄꯊꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯖꯃꯤꯟꯗꯥꯔꯒꯤꯅ ꯂꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯂꯧ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯒꯦꯡꯒꯥꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕꯨꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯖꯃꯤꯟꯗꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯇꯨꯅꯔꯒ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯖꯃꯤꯟꯗꯥꯔꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯧ ꯁꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯅꯔꯤ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯔꯤ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯁꯨ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯑꯔꯥꯊꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯒꯅꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯑꯅꯥꯏ ꯃꯂꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯣꯅꯥꯔ ꯀꯧꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯛꯅꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯥꯌꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯜꯂꯛꯈꯤ ꯀꯗꯥꯌꯟ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯅꯥꯔ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯐꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯐꯨꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯔꯥꯎꯟ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯥꯌꯟ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯅꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯛꯇꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯄꯦꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯍꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯑꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯔꯪꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯂꯥꯟꯅ ꯋꯥꯔꯅꯤꯡ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯑꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯤꯟ ꯈꯥꯔꯧ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯤꯟ ꯈꯥꯔꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯂꯤꯟ ꯈꯥꯔꯧ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯆꯤꯛꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯃꯇꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯥꯗꯠꯂꯒ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯠ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯕꯗ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯗꯥꯌꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯄꯗꯨ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯍꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯔꯥꯊꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯂꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯒꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯄꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯂꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯔꯥꯊꯤꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯗꯥꯌꯟꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯥꯏꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯝꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨ ꯇꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯤ ꯄꯪꯐꯥꯎꯗ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯔꯥꯊꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯊꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯊꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯑꯔꯥꯊꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯀꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯌꯟ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯊꯧꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯗꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯀꯗꯥꯌꯟꯅ ꯑꯔꯥꯊꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯗꯥꯌꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ
Mahakti asyengba thawna fava lanmini khudak adumaktada mahakku magi lanmigi makok senapati oirabani haina hairaga mana pairakpa thang ama kadayanda khudu loina pisilli madurigi makhoi myamdu sana leiriba mafamdu sangkhre aduga sana matum singdu paiduna harauba phongduknaraki aduba brahmandu makhoina pairibadu sana nate haiba khanglakle makhoina pairibadu ri subnatagi leitum mathakta sanagi machu taibu oidunu leramle matum singdu makhoina thogaibadari leibak ngakta oiramle Madurgi ningthaudu asawba magaloina kadayan gi manakta changshilaki aduga mana sana haibadu madura kadai mana hojik pigiba thangdu pirako haina hairaga satkhre makhogi mawng matau singdu uraga arathina khakna nokli kadayan ningthauda amok haiba lebak singdu arathina amok hanna sanada onthokhanba ngamgani haina hairaki adu mana haiba singdu ningthauna thajadraduna mahakti namthak tawba judmut ki mini haina haibirakle madurigi brahman nupadunu mamang leiriba budagi murti adu munna yengi aduga ningthauda Arathigi maya amadi shakti singado makhogi mamangda leiriba budagi murti adurigi thoglakpa ngaktani karigumba murti asigi makokshi kakthatlabadi sana singdu makhogi loina oigini haina hairaki brahman gi wasi tabra ningthaudu murti dugi manakta sangkhre aduga murti dugi mangaktu magi thangna kakkhre murti gi mangaktu hek kakhibadagi laimaida phajinduna leiramba arathi haugalaki aduga yamna yakpa khonjel amada asawba maga loina lauraki Khonjel taba ngamdabadagi miyoi kharde wanthadu takhre madudagi kadayana sangsilaktuna arathi de ejek tawsilaki aduba arathi gi tana kadayan gi pukchipta thinduna mabusu phaduna thamkhre kadayan gi manakta tarev thangsang du khungatuna arathi gi makhwang di yankhre madudagi arathi gi makhwang gi I mayam ama kapthoraki aduga mahak mafam adu sikhre angakpagi matawni magi ina takhre mafam du gi lebak singdu sana ngakta onkhre Wanthaduna taramba ningthaudu su haugalakle aduga sana singdu ubada haraubna loikre asumna Thangalaan wari asi lina macha singdu tumkhre mahakju tumlagi haiduna hiptharaki manangai hak hiptharingai tanja asida ikhang khanguduna maibul khara magi lau pairiba mfamdure langsilaki mai chakpagi sanil phangmara Thangalaan haugalaki aduga chakleba maidu muthatna khondaraki pairiba phosingdu su mai chakhat bahurakle kapna launabagi makhol tabda tumlamba khunja singdu su senaraki aduga Sakleba maidu muthatna khondaraki mai thaba lakpa nupa ama Thangalaan faraga mahak kanano haina hanglaki adu nupadu nanthokhtuna sinkhre gengamana makhoi hojik kari tawgani haina kap lauduna khangni ngang nupi singdu su pangkapta kapnari Thangalaan gi phosingdu maina tumna sakre amata sukan banang haudre ahingsima haukhiduna nongamuk alakle asukwana leiringai matamasida khongi zamindar du Thangalaan gi lawfamduda manai masel mayam magloina namuk lakle Thangalaan gi mamangda sokri ma thaduna famle aduga manai amana wafam khara lauthoraki Thangalaan gi lauriba lawfamdugi tax oina makhoi gi village tax system gi matungina pegoda tara tax oina thigadabani natraga phau sangbai marifu pigadabani amadi British government na pegoda kun tax thigadabani natraga na phau sangbai samaga humpu pigadabani hain lauthoraki Thangalaan matha sana tumina famduna lei Mamai leithorakpada manangarang phau mai tharambagi phukhiba nupadu zamindar gi lakminariba miyoi singdugi marakta leptun leibudu urakki Masdagi aikhoina Thangalaan gi lawmai tharam libidu zamindar na thanbani habisi khangbangami madurigi man nupadu bu phugi haiduna sensilakki adu zamindar gi mi mayamduna mabu phajinkhre adu mayam sangduna mabu tamthina phubire mayam sangduna mabu leimaida namsinduna thammi adu zamindar gi maikeidagi wafam khara mug lauthoraki Thangalaan da tolba British sarkar gi paisa singdu zamindar na loina pikragani madugi paisa singdu sendoiga kona na singba loidri phawba Thangalaan gi imung manung macha singa loina na makhoi taret mag zamindar gi labakta thabak sugadobani atopa mafam amata da thabak suba yaroi amadi khuldu thadoktuna senkibasu yaroi haiba British ki yathang asibu hiktokpa tarabadi mayam mamangna farsi tawraga hatkani haina lauthoklamlaga zamindar do mukhankhre upai lejadraba Thangalaan mayamna satkibadu mathamoi shokna yengduna leihawi Mathangi ayuktagi hauraduna Thangalaan su atopa khunjasingi matawgumna magi imung manungga loina zamindar gi thabak suwa haukre makhoina ikhoigi lamsu munbire nangbusu thina phubire makhoina haining badasu hai aduga hojikna amuk makhoigi thabak sure masida nangna wa maset amata ngangdribasi karigino paba haina asokana mapada hanglaki wa yamna ngangna tumina saw haiduna gengamana hairaki matamsida bepurgi khunja khudingma khongnang makhongda thorukadabani haina British ki lord amna lauthoroklami Khunja singdu khongnang makhongda thoglaktu na punle British masa Lord Clement maphamasi da thunglare Lord Clement ka lakminariba India masaduna wafam khara lauthoraki Lord Clement na khunja singi maphamda matenga makhak niba lakle Muslim ningthau Tipu Sultan na palingi matamdagi hauraduna khungang adura leiriba khunja singna sana thibda mateng pangki ngasisu Lord Clement na khunja singda amuk khana sana thibgi thabakta mateng pangbiyu haina hairi haina lauthoraki sana thiba satpagi wafam si palakpada khunja singdu wa langkari su haina tana ngamloi haiduna loina mayum da pakatuna senakhre
Adubu Thangalaan di mayam sen bada yaudana Lord Clement ki mamang da leptunu lay Gengama sangsilaktuna leptunu lay ribudu karigino haina hairaga mabo muk puduna satkre Kunza singi mawang matawdura Lord Clement na asawa magaloidana mapamadu da bhut pret amada layte Makoi loina maga thavak tawminagadabani mana hairibasi order ni mayamdu amuk hanna khomjinduna purakadabani haina maga lakminaba nupadu da order tawraki Maduragi nupaduna amuk thavak subagi khusumal nongmada pegoda amamam pigani adugi mathakta lemna pija pitak tawgani haina su lauthoklammi Numidangi matamsida khungi ahal khara Thangalaan gi yumda laki aduga British singna hariba thabaktu makhoi khara chatnaba tawsi natrabadi khongangdu awafamda tagani haina hairaki matamsida gengamana atopa kanano ma thiruso madi pukhiba yaroi haina kaptuna hairaki Thangalaan da magi nupidu yanaba khara themlo makhoi baradan gi yumda muk haiba chatluki gi haina hairaga khungi ahal singdo muk chatkhre Thangalaan da magi nupidu themjilaki mahak chatkiba sukya yaroi haidro gengamana kaptuna hairi maduragi Thangalaan amuk Makoi zamindar gi makhada punsi chupa thabak tawduna leigado bugi sarok nongmo to oirabasu ijat leina hinglamnaga sikhibaduna hena fai makna jatkadoriba khongchasina mai paklabadi makoi gi awabasi kokkadoribani haina themjilaki makna jatkhraga thengnagadoriba khudongthibasingdu mahak sukhangi magidamak khallaga lehoriba makoi hena wagani haina gengamana hairaki mak khudongthiba mata yawduna tekta kaiduna halakani mahak halaktriba phawba magi macha singdu ningthina senabiramo haina hairaga magi nupibu yanaba themjinbirami Mathang numita British masa Lord Clement su makhoigi khongchatu khongsanabagidama khongang adu lakle Thangalaan gi mapa masa su satnabagidama siam saduna thoklakle aruga khondugi bamundu su Harigovinda sonduna satnabagidama thoklakle Baradan su magi nupi ga loina na thoklaki mak mabu thadoktuna satpangam loi haina hairaki adu warasani na nupa thoktaba tawnu satkhrosa lo haituna insilaki asumna imung manung singa bidai piraduna Lord Clement kloina na makhoi khongchatu khongsan ba horokle Makoina satkibdu uraga zamindarna mamit khana yengduna lehawi Kundu thadok ramdai mikuptuda Thangalaan na makhoi gi mapam puchingi leiriba murti singduda yaifa mangol pinabiyu haiduna khurumjai Madu uraga Lord Clement ka lakminaba brahmanduna sa kai khara hatpa ngamba makhoi gi mapam puchindubu makoina laini khanduna ra lebani yamna chawkhatabani makhoi si haiduna karimnaduna hairaki aruga Thangalaan gi lakminariba brahmannaduda onsinduna urit lukun sirga mahak brahman ekta oigdo bunate haina saibiraki Brahman genguna amuk madu sirabadi mahak hayeng siraba matungda sarga kagadoribani haina nokna hairaki madudagi brahmanduna amuk mana ngangebadu taningde urik lukun singdu lawthogo mangonda siraga makhoigi magundu mangi haina saibiraki makhoigi matawdu uraga baradana noktuna genguda karimnaraki asumna makhoi khongangdu thadoktuna mamangda leiriba umangadu da sangsinba horokle Clement puthorokliba maptuda Brahman genguna lambidu taklaki Makoina hajik chatkadoriba umangsi fawdoklaga turial ama leramgani madugi turialu lanthok mana hairiba mafamdu soidana yawragani haina hairaki Clement ka lakminaba brahmanduna khunja singdu kausinduna pawta khara hairaki mafamduna lakleba englishman singdu sana phangningbagi mayaina sana thiba laklibani mafamadu bhut presena ngaktuna lei habasi makoidi khangbanati makoina satlibasi sana thiba chatpanati Sijaragi haiduna satlibani nakhoi sho haisingna prap mafamdu thadoklaga halaknabagi plan ama silhau puri basana thaknabasingdu haisingna sijanau makpudi hojik mayumda hankhragadobani haina haibiragi maduragi brahman nuparu Lord Clement gi ayaba lawraga madi mayumda hankhre umang wamang singdu fawdana makhoi lakba hore umangdu dargi mafam khara sensilaklaga sawrba turiyal ama sielibada makhoina ure turiyal du lanthoknabagi damak wakhra khomjinduna karigumba khara sari Turial silan thoklaga leiriba mafam khudingmak sana loina phangbra haina baradana Thangalaan hangi Thangalaan phangi haina hairaki ahalamana turial gi sing seldu kayam kanbagi haiduna una ma thaduduni yengi maduragi mana isingi seldu taptharakle makoi turial du lanthokpa yarani haina hairaki maduragi Lord Clement na turial du lanthokna ba tawrusi haiduna torbandu da makoi bu putharaki matamasi Thangalaan mana hairiba mafamdudi yamna luba mafamni aduna mana hairiba saitu dagi turial du lanthoksi haiduna makhut thinduna hairaki Asumna makhoi mayam wa paringani samnaduna pulap punna turial du lanthokpa horaki Thangalaan gi masara ihai hainadaba karigumba kharadi adumak fauri mana maning ithang thangduna mayamdu turial lanthokna basatli khara kumtharaga aruba mafam ama thengnare mafam adudadi ising sil sukhar kalli ising manungda kanagumba ama leibagi sanil Thangalaan gi masada fauraki maduragi mana arathi hariba hingchabidugi saktamdu ising manungda uraki Thangalaan law khongduna tawrakpada mayamdu kai duna magi ngamjabida turial du lanthokna hodaraki Arathina singthabadagi Thangalaan su ising manungda lupthakre maduragi magi makhong namdu nungjaw aniki karakta saptunu leikhre Arathi Thangalaan gi manakta muktang changsilamlaga amukhana mangkhre Brahman genguna ising manungda luptuna Thangalaan gi makhongdu lawthokpire aduga mabu singkhatuna puraki yamna wana makhoi turial du lanthoklaga kangphalda kakhalakle
Brahmanduna Thangalaan da asigumba khudong thiningai oiba mafam sida makoi ba puthariba karigino haina sairaki aduga magi makong lei thekliba du sembiri masigi matung mapot masai singdu puduna amuk mafam du langthoktuna laki piklaba umang masa du langthorokpadagidi pak sauraba tampak ama makoina uri magna wari libada hek yawba samu manba singdu mamang du uri basing sinatra haina baradana Thangalaan da hanglaki Thangalaan Lord Clement ki manakta sangsilaki aduga thaina mamangai da ningthongna sana phangkiba mafam do mangda uriba samu gi singdum asi lanthok leiba mafam adudani sing asi lanthok mana palmiba sana singdu soidna phanglagani haina hairaki magi wasi taraga Clement Clark minariba British masaduna makoi balana lamjinganu hinchaba mafam adudagi makoina halaktri phawba wa amata nganglakano haina English maronda hairaki masigi matungna makhoi pakla tampaktu da kumtharaktuna sarwa pukri amagi mapalda matam khara leinaba pakhan khara saba hokre baradana leitum ama thugaiduna karimnaduna noktuna hairaki mafamsida sana lei hairaga sanasu amata leite leitum ngakta haina hairaki maduragi brahmanduna amok sanasi hekta irai laina phangdobu nate leibak manungda lotuna leiramgadoribani sana maset ama phangnaba hotnabada leibak mayam ama tawthokidoribani haina hairaki aduga mana mafamdura leiriba leibak singdu thugaiduna yengi mafamduda hauriba pambi sing amadi akoibagi leiriba phiyam singi matunginna mafam asi minerals amadi metals sing yamna phangba mafam am oigani maroina sana phangba mafam am oigani haina Lord Clement magalak minerba William Kauba junior to the hierarchy sana da nate mafam da kori lupa yot amadi atopa dhatu mayam amsu phangi haina Thangalaan makha taraki sola sing amadi Tipu Sultan gi matam da mafam asida sana lupa sing phangkibani makoi su soidra phangani haina Clement na hierarchy numidang gi matam da makoi mafam adu da mai haugatuna sana thakna batawnari Thangalaan Clement ki manakta sangsilaki aduga makoi gi khusumal piro haina hairaki Clement na paisa khara puthoktuna piraki pirakleba paisa singdu Thangalaan amuk magalak minariba miyo sungdra yenthoki mathange yuktagi makoi mafam aduda leibak singdu tawthoktuna sana thibigi thabaktu hokre Brahman genguna wahong ama faduna puraki aduga mahakna wahong du langkhatlaga tarakpa mafam aduda sana soidra lerungani haina hairaki asumna wahong du langkhali aduga wahong du tarakpa mafam duda tawduna sana leibra haituna yengi maduragi mafamduda hauriba sana masugi leipambi singdugi makhongda amuk tawtuna sana leibra haina yengi asumna mafamdugi leibak singdu tawthoktuna amadi leitum singdu thugaiduna yamna kanna thiri aduba sana maset ama phawba thiba phangdre karigumba matamda mafamduda karigumba khara leibagi ingesu tattana piri mamangai gi matamda leiramba sana gi leibungdu Thangalaan gi mamitta hek urakpagum su tawri karigumba kanda opul puba nungsit apai bi thengnabasu yauri Thangalaan gi mamangda mayum mai sakpagi mang ama manglami aduga mikap tholakpadana amuk makhoi gi leinariba pakhandu mai saktuna lerami mathangi ayukta makhoi mafam amada amuk laki Brahman genguna mang thaduna Narayan nibungo sana phangnaba lambi du takpiro haiduna satli khara satlaga mana guhagumba mafam ama thengnaraki aduga makhoi sana soiduna phanglagani mafam du thaina sola singna sana thirambagi hotlamba surungni haina hairaki mayam loina mafamdu da sangsilaki Thangalaan ising leriba mafamdu da munna yengi mafamdu di surung nate munigi makok takibagi mafamni haina haige tawraga mana wafamdu thaidoktuna braza takibagi akutpa ising tungduna leiba mafamni haina hairaki mana kari sukhangba nate ai kumlagi hekta soidna utke haina hairaga Brahman gengudu isingda kumthakre bradansu isingda kumtharaktuna kari leige haina koina yenglaki maduragi mana ising manungda budagi makok ama taduna leibdu ure makok tu ubada maha kidura kakhalaki aduga ising manungda mi makok ama lehore haiduna Thangalaan da kina tamaki wadu tabaga asoka isingda songthakre aduga makok leiriba mafam aduaida iruptuna sangsilaki asoka na ising kumkhraba matung Thangalaan ising manungda arathigi saktamdu uraki madurigi mana asoka do khudongthiba nanglagani khanduna masu isingda songtharaki aduba asoka na budagi makoktu ising manungdagi khundatuna pukhalaki makoktu uda Brahman dudi kibana loikhre maduragi makhoi makoktu pukhatuna amuk mathakta kakharakle Lord Clement na budagi makoktu munna yengli makoktu thaina makhoi gi ningthona mafam dudagi sana sing phangnabagi damakta kapthatkiba makokni haina makhoi gi marolda wari du liri mana haire do Clement na dikhangba natte asumna makok asida munna yenglingai arapada arathina leptuna leiribadu Thangalaan gi mamin uraki ado mana thengnariba thodok amadi khudam sangdam sing asi karamata de haidokti masigi matung makhoi mafam mada muk pothaduna leiri baradana sut kaptuna leibdu ubada phaminariba ahalduna aduk yamna pangdaba kapkanu taning de haina sairaki ikhurai bungo nangde ahal oidabani nungaina punsi lelakdabani aidi lohongba kuidribani aigi nupidu yamna uningi nangna ayaba piradi ai mafam sidagi
umang wamang sing asi phawduna hallo hairabasu hankrage haina hairaki magi wadu targa brahman genguna amok mana hairidu kaino makoi soidna mai pakani haina hairaki Arthur na Clementa makoina liriba wari singsi nahak asum thajatuna leikhigadawribra haina hanglaki matamaseda Clement na thajadabaduna tongan ba amani mission asi mai thigani khanbada ai ahing tumba yade hojik ai gi paisa amata leite karino aina hojik tawgadawba nangna demanni hairiba miyo esina ai gidi last hope ni haina hairaki madugidamak mahak karisu khanganu Jesus na soidna lambi ama pirakani haina Arthur na amuk hairaki Maduri Clement na muk asawba magloina na hojik mahak si yengbada English man ama malibra magi imung manung singdu mahak leitrabadi kari oigani devil masamag na ai gilambi du phangani haina takpirabadi ai magi matung induna satpa ngamgani haina hairaki masigi matung da Clement Thangalaan gi manakta sangsilaki aduga hojik mahak na lusingduna makhoibu puro haina hairaki aduga tumliba mayam du hodoraki masigi matung da Thangalaan na lusingduna makhoi mayam du samugi maung mana leiriba singdu madu tamna laki hojik makoina murti gi makuk tu fanglabani na murti gi masadun leiba mafamduda sana singdu soidana leiramgodra haina asoka na mapada hanglaki madurek brahman genguna amok moina makuk tu fanglebadu khudong thiba thauduk ama thokadawre haibagi khudam sangdam piba soidana oiramgani mafamdu laifam tinbam yamna kanba mafamni makuk tu maset tana thugairaga leinungda phumjan khrasi haina hairaki wari sana duna lakpada ikhang khangawduna akanba nungsit ama makhoigi maikei tamna sikchillaki Thangalaan tungin basing duda ninghanna tawgunu makoi mafamdu yawna pasangsinsi haina hairaki aduga masinda hojik tamthiraba sa ama soidna thoklaklagani haina hairaga atopa laiwatinwaga mari leinaba wakhrasu masinda murum sonli matamasida brahman genguna amok makoi mafamadu sangsilagumsi mafamdubu koliba laida sawba horakli masigi makoksi thugai khrasi haina hairaga budagi makoktu lawduna thogaina bkhondaraki madudagi Thangalaan sangsilaktuna brahmandu khamjilagi duga Mafamadu leiriba leibak singdu isam samba leibak amata natte laigi sakti zenba leibak ngaktani anakpa mafam aduaida soidanamaki murti dugi masadu leiramgani haina hairaga mahak sangsinlaki Brahmandura Thangalanda satan hairibadu nangni aidi nangi tung induna sangba ngamlaroi haina hairaki madudagi Arthur nasu Brahmanduna hairibadu asumbani mahak satani mafamadu sangba lepo haina lauraga Thangalaan bu tanaraki aduga Thangalanda nongoi namduna mahak lepo haina hairaki Maduragi Clement nasu Arthur nongmai namduna nongmai du thadau natrabadi aina nang oina soidna kaplagani haina hairaki mana hairibadu mukta takho haina Arthur na Clement hairaki asumna haina ringai makhoigi mamangda kai amuba ama ngangduna thoklakle kaiduna sangsilaktuna Thangalaan de attack tawba horaki Thangalaan magi chaisangduna kaidubu ngakthokki maduragi kaiduna mayamdu koitan tanaduna attack tawba horakle mayamdu su khawang khangduna kaiduna chenare maduragi kaidu Clement na leiriba maikaidu sangsilaki aduga Mangoda songsinduna khotpa horakle Thangalaan sangsilaktuna Clement pu kanbiri aduga kaiduga maga oina phuna horakle Thangalaan gi saiphuda kaidu sukharadi sokle maduragi kaiduna songsilakpada Thangalaan magi saiduna ngak thokki kaidu su maikai amada paithoktuna takhre aduga Thangalaan su mafam adura gyan mangduna takhre kaidu hogalagi aduga akoibda koina yengba horakki asokana nongmaidu paikhattuna kaiduda kapnabu hodnaraki adubu nongmaidu kapa yakhidre maduragi kaidu Thangalaan tamna sensinduna songsilaki Thangalaan su phuk hawgalaktuna kaidubu magi saiduna ngaktuna thammi aduga kaidugi mathabakta mana pairiba thangduna thumna thinjinduna kaidubu hatkhre kaidubu halaba matung Arthur na Clement ki manakta sangsilaktuna hawjikti mahaksi kanano haibana hak khanglaba natra mahakta sengna demanni haina hairaki Thangalaan na makhoi yawgadawba khajik khakta ngaisilakle satnaba tawrasi haina hairaki Arthur na Thangalaan ba nongmaina kaptuna hatkani haina sangsilaki magi mapada khut hek thabada mahak pusu hatkani haina asokana nongmaidu paiduna sangsilaki soibdagi asokana nongmaidu kap thorakpada Arthur gi khutta panduna Arthur leimaida kunthaduna leikhre maduragi mayamdu mahi singdu tamna chenkhatna raki Arthur su hawgatuna asoka bu hatkani haiduna tanaraki baradan su mayamgi matung induna selaki Thangalaan sum selakpada mamangi hawkhiwa thaudoki wari singdu magi mitmangda sangsang urakpagum tawraki makoi mayamna sanglok libadu arathi amadi magi lami singna su singthaktagi yengduna leiri Asoka su mayamgi matung induna selakpada magi gadaduna leiri mafamdu yawsilaki Arthur su asoka gi manak yawsilaki gadana lerimliba mafamduda murtidugi makhut thingatuna leibadu uraki madurigi mana mapa kauduna murtidugi masadu phangle haina lauraki tanjasida Arthur na asoka bu makokta nongmaina kafki haiduna em tawraki adu khanghauduna kanagumba ama paisilaktuna Arthur gi makokta thangni yankhre Asoka su kibadagi mafam madurigi senthoraki mana senthorappada mapaga amuk thengnare madurigi mana mapadu murtidugi makhut leiri mafamdura pusinduna yenghalli atai atopa miyoi singdusu mafamduda sangsinaraki
mayam sangduna mafamdu leiriba leibak singdu khotoki aduga murti du yungkhatna batawraki adu matamsida arathi ki lanmi singduna makoibu question gre aduga khuchukulai sing langsinba horaki arathi ki lanmi singduga Thangalaan gi myu singdu akanba lanfam songdaraki arathi su Thangalaan gi manakta sangsinduna mangonda ethic tawba horaki asumna tawbasida mamangaida kadayan ga arathi ga lanthing nakibagi saktam singdu maga mamita uraki maduragi ngehak gyan mangduna taruraba matung Thangalaan makeup thoklaktuna mayam ga lanthing naribudu amuk yenglaki maduragi masu sangsilaktuna landu yawsilaki mayamna lan soknaringai tanjasida asokana murti dugi makoktu masadura pansilaki maduragi akoibagi phibamdu amuk atopa masu amda onkhre Thangalaan ga arathi ga su amuk khana mayok naduna phunaba horaki arathina tana thingi haiduna sensilakpada Thangalaan mangonda nongmaina kapkhre maduragi arathi mafamdudagi mangkhre amadi magi lanmi singdu su amata leramdre maduragi Thangalaan sangsilaktuna murti dugi makhongda leiriba sana yawba leibak singdu phaktokle aduga numidangi matamduda sana singdu maida saudokhanduna lawthoknaba tawri matamsida nongsu mukta silakle adu mayam sangduna khallaga sana biscuit amadi siamangamle sana adu uda mayamdu haraunare akhak arawga loinana braza tarakpadagi mayamdu kaiduna amuk senakre brazana panbadagi Clement ka lakminaba William hairba junior dusu sikre nongama ganthorokle Clement William gi asiba haksang dubu leiron sansin biduna phumjin bire aduga cross ama suyung sin bire prithi matana mabu lawsin bire aduga madugi mahutta sana oina pinabire namgoina thagali William haina ningamdana solaki asoka di murti dugi manakta phamduna tuminna murti du yengduna leiri Clement Thangalaan gi manakta sangsilaki aduga makhoi British singna setpa mafi fruit kongrau sut ama Thangalaan da pibiraki Thangalaan khudol singdu harau nu lawsilli maduragi mana Thangalaan da thagat wahi khara phongdoraki Thangalaan nakti yamna thona phaba miyoini ngasi nangi mateng na aina sanasi phangbangam libani sanasi hojik aigi oinadi khwaidigi maruiba posak amani aina nangbu adukki matik ikai khumnai hojik akhoi kanano haibasi mipum khudingmakna khanglagani aikoina anobu itihas ama ibaga sab manarabani aikoigi punsi singsi ngasi haiba numitsidagi loina awonba ahongba haibdu oiragadabani amukhana nungaiba punsi ama hinglagani haina hairaki maduragi Clement na Arthur da Thangalaan ga makhoi ani khongangda chattuna thabak sunaba mi mayam ama khomduna puraklage makhoina halaktriba phawba khunja singdu mana senaramu aduga makhoi bu thabak sualamu haina hairaki gengamagi imung manung yauna khunja singdu zamindar gi labukta thabak suduna leiri matamsida sagol thawbagi makholama tarakpadagi gengamagi machanupina ada laklebasi sagolni haina hairaki mamana thabak tamai onsilo haiduna seibiraki aduba sagol thawba nupadu asumasum naksilakpadagi makhoi mayamsu nupadu ra yenglaki machanupina sagol tharokleba nupadu mapani haina hairaki Thangalaan Lord Clement na pirakpa British ki dress tu sesilaga nongmayama yalaga sagol tonglaga sangsilakpadudadi zamindar masamak yawna mayamdu angakpa magloina ra sap leptuna yengduna leinakre gengamadi Thangalaan gi masak ubada mapukning nungsina kaptuna leimaida phamthakre Thangalaan na sangsilaktuna masa singdu nungsina konbi aduga gengamagi manakta mukchangsilaki Thangalaan magi nupidu hawatpiduna nungsina konsinbiraki aduga mahak kari tawrabagi haina hanglaki magi masak ubamaktada sirambadagi amuk khana hingalakpaga sap manare mahak haraubana loire haina kapna hairaki mahak chu numit khudingi magi wakal tabu khanduna leiribani haina Thangalaan hairaki masigi matungda Thangalaan yaliba nongmaidu lawthokdaga makutta paiduna zamindar gi manaktamna sangsilaki zamindar gi guard singduna saitup mamam paiduna mabu sangba thingli adu makhoi chu nongmaidu kibadagi Thangalaan da karisu tawbudi ngamdre Thangalaan zamindar gi manakta sangsilaki aduga magi se sangsu na leiriba nupadu manakta kaushilli maduragi mana khawdagi paisa yawba sengaw ama puthoraki aduga nupadu langsilli nongmaina namduna sengaw duri yawriba paisa singdu masing thihalli nupaduna kina paisa singdu risure adu lupa kunthra amasu singdo bo watli haina hairaki maduragi Thangalaan asawba magloinana karamna lupa kunthra du mangonda tolam libno karamba makalgi sendoi khasna amuk thikigani paisa kharagi damak makoi bu punsi su paminai oyu haibasi haunabra kudak adumaktada magi law inkolgi pata singdu pirak o haina hairaki maduragi zamindar su Thangalaan gi mawng matawdur kibadagi magi law inkolgi pata singdu pithokro haina nupadu da hairaki Thangalaan gi asigumba mawng mataw asida khunja singdu di mamit kuptaba makai yengli asumna Thangalaan magi mangluraba law inkol singdu amuk hanna hanjinba ngamjare masagi labukta mikup amatang oirabasu mahak maning makhatamna sangna tingthoktuna hipli Baradagi nupi arsani Thangalaan gi mayunda laki aduga magi nupaduri yamna suki ganbani magi damakta khanbada mahak su tumpham sapam khangdre mabu karam tahori bagi haina hanglaki matamsida Thangalaan mahakti yamna nungaina lehori ayamba matamda nangi wari saduna talai
Nangdi sana yamna pamjabani nangdi sana mayam ama sabigani haina su haibani haina noktuna tamlaki magi wadu targa arsani su haraujai madurigi arsani na Thangalanda makoina saliba mafamduda tasihingna sana du bu phangbra haina hanglaki madurigi gengamana amuk makoina sana leifamdu phanglabani hojik tawgadawba haibabu leibaktu tawthoktura sana du lawthokadawba khak ngairabani mana mafam asida British ki phizol sing sechillaga laklibadu thabak sunaba mi khomba laklibani makoibu nuksibagi lakpa natte haina hairaki madurigi mafamdura tilliba mayamgi maraktagi thabak suba satkiba imungi miyoi singduna moigi mi singdu mafamdura karam tohori haina hangnaraki Thangalana makoi loinamak mafamduda sana leifamdu sangduna yamna nungaina lehori haina haibirami maduragi nupi amana amok mana hairiba thabaktu nupi singsu satpa yabra haina hanglaki matamsida Thangalana masidi nupi angang laira ina khunba haiba leite zamindar oigira ama oigira thabaktu bu tawrabadi khusumal soidra phangani haina hairaki magi wadu tabra pilaba khunja amana mabu thaglaki maha khaktani zamindar gi mamangda paisa langsinduna mabu kihenba ngambasi magi punsida adugumba thodok amukta su udri British ki phizol sesilabadi mahaksu English ki lord sing dagi pangtadi tadre haina hairaga mayamda punna nokpinai maduragi ahalama sangsilaktuna Thangalanda mana thabakshi makoida tawsi hairibadu karigino mayak sengna makoida amukta hayo haina hairaki matamsida Thangalana Bharat ki lairiba miyam singduda thabaktu tawsi haidraga makoida haraklibasi karigino maramdi makoidi nongju nungsa naidana thabak suba ngami amadi phataba laitin tainabasu ngami maram asinani British ki lord singduna thabaktu makoiga tawminasi haraklibadu haina hairaki maduragi ahalduna amuk adudi nangna hairibasi khunja singdubu mafamduda puraga awawa tahange haiba natra haina hanglaki Thangalana ahalduda onsinduna amok hojik nahakpu kayam nungaina leiba misakno nongan badagi numit taba phawba sa sangumna lobukta migi thabak surani aruga nayumdara sieng khoya ama phaw pusilakpadi ngamlaroi mafamsi makhoigi lam natabra aduba kana amatana lam maset amata su mapu oiba ngamdri aikhoigi lam oizaraba su zamindar singna aikhoidagi munduna hekta lawki lam soi khoigini thabak su aikhoigini adu thabak subagi khusumal phawba makhoina pivide masibu karamba makhalgi punsi mahingno makhoigi macha masu singdusu minai oina dumak hingange khallabra haina hanglaki maduragi nupa amana amuk madudi mana hairibadu makhoina thabaktu tawrabadi awaba asidagi kokpa ngamgadra haina hanglaki ngamgani soidana ngamgani aigi lamsingdo amukhana aina lausin khibadu nakhoi namit magna uhawraba natra haina hairaki matamasida gengamana amuk nahak na samakna natra mafam adudi bhut priet jamna leiba mafamni laifam tinfam yamna kalli haikibadu aduga hawjikna nangna aikhoibu pangdamni hairibra haina hanglaki Thangalana amuk hairaki aikhoibu ahingi matamda hogatuna lausingdu ising saikidabra amambadubu ki haidro mahi marong singdu senadrabadi aikhoi kari oigani shiba ki rabadi aikhoi karamna hingani haina hairaki madurage amuk mayamda onsinduna makha taraki mayam pumnamak aina hairibasi akhoi ningthogumna hingsi haibadi natte adubu aikhoibu otpi naibiriba hanthana yenglaba miyoi singi makhada leiduna sikhigadabagi sarok madubu semdoknaba hotnabada thawai thakibaduna hena phai maga thabak tawminariba Englishman aduna makhoigidamak plan kaya ama tawduna thambiri zamindarna leiriba yum adugumba makhoigi macha masu singna tamliba mahi tampham sang adugumba makhoigidamak sabini haina hairibani madura natana khunja singi khusumal matik sana pigani amadi mana seliba mafi marol adugumba su pigani haina hairibani haina hairaki maduragi ahal aduna amok nangna hairibadu aikhoigidamak tadi yamna phare tabada su yam nungaire aikhoi khudingna wafamdu yare haina khalasi adu khundugi zamindarna makhoibu satki habi yarakadra haina hanglaki matamsida Thangalalna madugidamak tadi karisu waningai leite Englishman masamakna sil namduna aibasi amagloinana mangonda sinaraklabani kana amatana magi mayukta leiba ngamloi haina haraga mayamna sidu puthoktuna ulakki madurigi mana magi nupida mana purakpa haw athum singdu mayamda puthoktuna yenthoku haina hairaki matamsida gengamana amuk nangdi nakhut pandra nasana purakpa nasana yenjo migi phizoldu seselaga nupi ngangda yamna akan athau sarakanu haina isau langsilakki madurigi Thangalana mana purakpa asapo singdu puthoktuna khunja singda loina yenthoki khungi mi singna harau na asapo sanaringi matamsida Thangalan imungda sangkhre aduga mana khungi nupi singgedamak leirakpa mafi marol singdu puthoktuna gengamada ulakki mana leirakpa phurit singdu ubda gengamana harauna nupi singduda magi nupana moi mayamgi phurit leirakki haina tammi maduragi nupi mayamdu su sensalakuna phurit singdu yenglakki Thangalana makhoi loinamakki mafi marol sing sun leirakki haina haibiraki maduragi nupi singdu Thangalangi imungda mafi marol sing hongdokpa sangkhre mapandana nupa singduna makhoibu tholokpa ngaidun leiri masa masagi phurit amamam lisinduna nupi singdu imungdagi harau na senthoknaraki aduga mapanda leiraba makhoigi nupa singduda phajabra haina hangnaraki
asumna mayam do harau harau na mafam du jagoi saduna phajarabai isai am susak minnari ahing sima mayam du harau tayam na laimina du na haukhre mathangi numitana mo khundu gi zamindar du mai hauna sauri kanagi ayaba lawduna khunja singduna khundu thadukduna satkani hairibuna haina hanglakki matamsida magi asanba manaiduna Lord Clement masamangna order du thoglakpani makoina magi mayokta karisu tawbangamloi mabu singnarurabadi makoisu leifam leiroi haina hairaki asumna zamindar du su khunja singi mayokta karisu tawbangamdre Thangalaan lusingduna khunja singdu magi mapot machai sing yomsinaduna khundu thadukduna satnagidamak thorakle asumna khunja singdu umang wamang sing amadi saurabu turel du phauduna thabak sufam mafam du yoshinraki makoina mafam du yosilakpada ihan hana Lord Clement ki asanba manai brahman nupa du ga thengnarami Thangalaan phurit khongrau setuna nongmai yanduna sagol ama puduna lakpadu ubda magilan mi amada mana purokliba sagol du losillo hain hairaki Lanmi duna sangsilaktuna Thangalaan dagi nongmai du losilli aduga mana purokpa sagol du su phajin khre Brahman duna khunja singduda makoi mafam adu leiba yaroi thabak sufam asomda satlo sana thaknaba leifam sapam mafam adomda loina leirabani haina lauraki Thangalaan Brahman dugi manakta sangsilaki aduga Lord Clement amukta unagi haina hairaki Brahman duna yamna tathi ta oina hangoiba amaga loinana mahak mafam duda sangsilakanu English singi phizol du sesilaga mahak English masani khallibra magi myo singdu puraga thabak sufam da sat krosatlo haina saiduna thadoraki Thangalaan khunja singi manakta amuk sangsilaki aduga Brahman nupaduna mangonda ngang saklibadu mana khangduna tawribani Clement mabu urabadi harauduna sensilaklagadabani haina hairaga khunja singdu thabak sufam leiriba adumda puraki Arsani magi nupa ubra sensilaktuna baradan bu sena konsinjai aduga mahak yamna warabra haina hanglaki Brahman gengusu masanupi bu uraga kanana mabu mafamduda puraklibino haina kaptuna hanglaki Mayamgi marakta Asoka yawu uruktabadagi gengamana baradanda Asoka di kadaida laikre haina hanglaki madudagi baradana Thangalanda manamemda satkringai mafamduda karigumba angakpa thaudok khara thokre haina pautamlaki Lord Clement na guard khara puraktuna mafamduda khundariba nagagi singwi singdu nongmaina kaptuna tankhrai khre naha ahal amadi angang nubi amata khaktuna kaptuna hatkre makoigi mayum makai singdu sumaina tumna sakre Singmi singdu sumafamdu thadokna senkre aduba ahal amadi phaduna thamhore ahalduna lawbagi khonjel du taraga Asoka su gyan mangkhre wakhal amada tarang malangda tawduna leikre mana guard singdu phurubagi dama guard mayam sangduna mabu tamthina phubikhre mahaksu lawjaba natana karisu tawbangam khidre haina mathamoi sokna tamlaki maduragi Thangalaan matai manau na masanu padu kadai lei haina hanglaki Thangalaan ga gengamaga du Asoka na taraga leiriba mafamdu sensilaki Asoka gi nakanduda Nagar tribe ki ahal amasu punduna thamli Thangalaan sangsilaktuna masanupagi makut pullibadu thadoknabu honaraki matamsida Brahman gi guard khara sangsilaki aduga Thangalaan gi matai manaudu singthoraki gengamana guard singduda magi masanupa ba amukta kanbiyu haina khurumduna hajaraki Thangalaan su masa nungsibagi ihulna kanman khibana amukhana sangsilaktuna masagi pulliba makutu lawthoknabu honaraki Brahmanduna guard singduda Thangalaan bu phudatlu aduga mana litliba British ki mafi marol singdu segayu haina insilaki Maduri guard singdu sangsilaktuna Thangalaan bu phuda bahuraki Thangalaan su makut handuna makhoiga phuna bahuraki guard singduna mana litliba phuritu busu segai phikhre asumna yamna kanna phunaringe matamsida Lord Clement mafamdu yoshilaki madurgi mayamdu phuna lepkhre Thangalaan Lord Clement ke manakta sangsilaki aduga magi masanupana orimliba phim sikarino mabu karimata yengshin bidrabara haina masanupada makhut thenduna hanglaki Lord Clement Asoka gi manakta sangsilaki aduga Thangalaan da mahak soikhre haina hajaraki madurgi mana kalishamda Asoka gi pulliba makuttu thadoku aduga magi asokpa singdu mapung phana layengnaba taw haina order piraki maduragi Thangalaan su wakhalu khara nungaijare maduragi mana Lord Clement magi khunja singdu mafamdu da mana haibagi matungina thabak sunabagi damak puraklabani haina hairaki Lord Clement lagliba khunja singdu da thagat wahi khara phongduraki nakhoi mayam mafam asida lakpibagi damak hainingai leitena thagat sari hojikte aikhoi anogba puwari ma semgadorabani mafam sida phangliba sana singsi nakhoi gi share yauribani adu pumna maksi Thangalaan gi mapandagi oirakhiba ngaktani mahakti tasengna thauna phaba nupa thokpa misakni mana nakhoi gi kanglupsibu amuk khana singkhatpirabani haina hairaki aduga kalisamda mana haiba singdu mayamda handoktuna tahallo haina order tawraki Lord Clement hariba wafam singdu seran turana na artha handoktuna kalisamna khunja singda lauthoraki makhoi khudengmak magi minai ngaktani masa masagi thabak singdu pukning sangna sugadawni haina lauthoraki maduragi mana hairibadu aranba wafam ne haba Thangalaan khangbadagi mahakna hairibasi aranba wafam ni Lord Clement na haibadi
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯊꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯦꯡꯒꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯀꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯅꯤꯡ ꯄꯤꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯣꯀꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯔꯗ ꯀ꯭ꯂꯦꯃꯦꯟꯠꯀ ꯎꯅꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯣꯀꯥꯁꯨ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯥꯂꯤꯁꯥꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯔꯗ ꯀ꯭ꯂꯦꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯀꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯐꯪꯖꯕꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯁꯨ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯣꯠꯆꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯑꯥꯔꯥꯊꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯑꯥꯔꯟ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯖꯔꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯩꯁꯥꯡꯁꯤꯗ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯕ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯥꯔꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯌꯦꯇꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ लाउरꯛꯈꯤ ꯒꯦꯡꯒꯃꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯊꯪꯒꯂꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈꯤ मधुरगी गेंगमाना सावना कैसु तौदे हाबदि कैनो मफमसि लाइफम तिनफमसु यामना कनबा मफमनि अंगक पथौदो कया नोंग कांगदना थोकली नंगना अइगोंदा करिगुंबा खरा लोतुन थामली हाबसि अइसु खंगी हाइना हाइरक्की नाकंदना आराथी थांगलानगे मनाक्ता फमदुनु लेरी अदु गेंगमाना दि महाकपु उद्रे थांगलाना महाक करिसु लोते हाइना खुमलक्की मधुरगी गेंगमाना कपना नंगी नकोक्ता उरिबा सक्तम सिंगदु इसानु पासिनसु लोइना उरे हाना असुमना तौरंबा इसा नते नंगना मफमसिदा पुबिखिबदगी इसागी फिबमसि ओइख्रिबनि हाइना हाइरक्की मधुरगी थांगलाना अमुक अयाक्स तौफम खंगद्रे अइगी कोक्सि मसिगी आराथी हाइबि हिंसाबिसिगी वखल पिक थल्ले हाइना हाइरक्की आराथी हाइरिबदु असेंगबा नते सुबनतगी फुंगावारी अमा ओइना लिनबनि हाइना गेंगमाना हाइरक्की मधुरगी थांगलाना गेंगमादा ओनसिलगा यामना सीरियस सोइना माना हारिबदु असेंगबनी फुंगावारी नत्ते महाक मसामगना आराथी उख्रबनी मखुद मंगनसु मंगोंदा नोंमैना कावख्रबनी माना हारिदु असेंगबनी असुंबनी हाइना हाइरक्की मधुदगी गेंगमाना अदुगुंबा सोइरोल फारोल लोंदुना लेरनु तुमनबा तौरो हाइना हाइरक्की मतमसिदा थांगलाना अमुक माना हारिबदु थाजौ असेंबा असुंबनी ममांगदसु महाक नागा ट्राइब सिंग लीडर ओइना मागी ममांगदा थोगलक्की अदु माना नोंमैना कापदा मखोय म्यामदु लोइना चेनख्रबनी हाइना हाइरक्की तांजासिदा नाकंदगी आराथीना अमुक मखोय सिंगदु चेनखिबनते यामना थुना अमुक सोइदना हलकलगनी हाइना हाइरक्की मधुरगी थांगलाना आराथीदा महाक मफम अदुदगी चटख्रोसलो हाइदुना यामना कन्ना लाउरक्की मागे मतौदु उबदा गेंगमाना वारी सारिदु कनानो हाइना हंगलक्की मागना वारी सारिबदु आराथीदनी मागे मनाक्ता हौजिकता लेपतुना लैरमलिबनी हाइना हाइरक्की मधुरगी गेंगमाना आहंगबा मफमदुदा हे इमा इबेमा नाहक असेंगबरा सेंगदबर हाइबदु अयहाक तसेंगना खंगदे अदुबा नंगना मफमसिदा लैरबदि अइखोइबु थौजानबियु अइगी इमुंग मनुंग अमदि खुंजासिंगसिबु नंगना अमुक्ता कनबियु नुंगसिरबा युम इंखोल थादोक्तुना हिंगनबगी लानफमदा मफमसिदा अइखोइ लाखिबनी इमा इबेमा नंगना थौजानबिदुना सनागी लैफमसिंगदो अमुक्ता ताकपिरो हाइना कपना खुरुमदुना हाइजरक्की मथंगी नुमितसु मयामदु लैबाक तौदुना सना थीबगी थबक्तु मखा चथरी आरसानी न लैबाक तौबदा सिंगलैबाकी नुंग अमा थेंगनरक्की
Maduragi mana nungdu khungatuna sana sana hairibadu masira haina magi nupada hangjaraki. Baradana amuk maduri sana nate isam samba nungdu mamani magi mafamdadi sana dagi sumahakna hena maru oi. Sana haibadu kaisu nate haiduna matai manaudu thabak sufamdu ngahak romance tawraki. Maduragi makoibu senariba kali samna leitum masa amana baradana thomlaktura wathi warem tawduna leiganu thabaktu yangna sujilu haina tathi hekseraki. Numidangi matamda British masa khara Lord Clement ka phamin naduna wari sari. Mafamdu da yot kumba silver gumba kharadi phangbagi mami tai aduba sana di masit ama phawba leibagi mami ude. Mafamsina makoi buning ba kai lehaina nupa amna hairakki. Lord Clement su wakhal du nungaitre. Mathangi numitni mayamdo hau tawduna thabak sunari. Aduba gengama de thabak tapung changba ngamdre. Mamit manado koile leiduna akoibde yengduna ta leikre. Maduragi arsani na Mana yenglebadu kanano haina hanglaki. Maginupa ginupi atumidu yenglebani mana maram weraga maginupado wakhal leita phang khangdre. Mabu hek thengnaba mikupta masit setuna hatkani haina hairakki. Maduragi masa nupi namok mana hairibadu bhut nupi dura haina hanglaki. Mani bhut nupi duni mana mabu hatpa ngamloi haina khalibra haina genga mana masa nupi da hairakki. Matamsida nupi ama masadu ipapa khana maphamduda arathi leire haina hairakki. Maduragi mayamdu mahi pakhatuna yenglaki adu moina yengbadari kanasu leiramdre. Maduragi arsani du lai tongkhalaki aduga arathi hairibadu mahakni hojik makoi loinamak awafamda taba tare haina hairaga gengamagi manakta sangsilaktuna mabu konsilaki. Gengamasu masadu akiba pakhatpa maga loinana mana pairuba khutlaiduna thage haina tawraki. Aduba matamsida arsani nokthoraki aduga mana fagi tawbani hojiki acting du manbra haina hanglaki. Thangalaan su mafamdura sangsilaki aduga matam manghan gumsi thabak sunaba tawsi haina hairaki. Asumna arsani gi phagiduda mayamdu ngahak noktuna awa pothanari. Maduragi artharna amuk makhoi noktuna leiranu thabak sunaba taw haina mathaktagi amuk lautharaki. Artharna nakanda leithorakpada nungjaw amagi karakta sana machu manba irang langba posak ama uraki. Posak tuba mana logi haina tawbada khanghaudana len kharo ama thoraki. Maduragi masu makutu singchili aduga khara sathoglaga lindu da nungna muk thomjili. Lindu manung sangkhre artharna sangsilaktuna lindu leiribra haina yenglaki. Adu mana mathakta yenglangai linduna makhongda oina sikkhre. Linna sikpagi saina kholduna law khongduna arthar susen thoraki. Maduragi Thangalaan sangsilaktuna lindu bu makak ani thokna kaktuna hatkre. Aduga arthargi linna sikliba mafamduda phiyamna punsinbiri. Matamsida Clement su mafamsida sangsilaki. Mayam sangduna Arthur du puthokre. Maduragi ngahak leiraga mafamdudagi yamlaba lin mayam mu thoklaktuna mayamdubu tan khaiba horakli. Mayamdu maikai khangdana mathwai hingnaba sianari. Kulai paiba nupa singduna siansilagliba lin singdubu hatnaba hodnari. Matamsida gengama khoina sialiba mafam adomda linama makhoibu tanaraki. Thangalaan su lindu harke haidru siansilaki. Adu magi lambida khanghaudana arathi thoklaktuna makhongdu khurau tharaki. Thangalaan su khudi thidina tusilli aduga lindu gi makok tu dikakre. Akakpa lin gi makok tu na paishin khiduna masanupi gi makhutta sikre. Lindu na hek sikhibadagi Thangalaan gi masanupi du wanthakre. Maduragi makhoi gi mitmang maktada kanba ngamhaudana magi masanupi du shikre. Gengama mamitta mapi sinthaduna sitha kapli. Thangalaan su angaupugi matawgumna tumina famduna leiri. Makhoi gi matawdu uraga khunja singdusu matamoida nungaitaba pokli. Thangalaan na masanupidu mafamdudu leiron sanduna phumjinbiri. Mathangi numitasu mayamdo awaba phongdokpo ina kana amata mafamdudu thabak sunadre. Gengamasu masagi wakhalda tumni sani haiba kaukre angaubiga pangkhak oire. Numidang wairamda ahal amana Thangalaanda wafam khara hairaki. Makhoina mafamduda sana thige hairabadi makhoigi mapa mapu singna tawramba adumna tawdrabadi mafam adudagi sana thiba ngamloi. Arathigi I khaktana mafamduda sana thokanba ngamgani thabaktu ngamlabadin hak pangthoklo haina hairaki. Matamsida Thangalaana ahladuda khuraibungo nahakpu ngaurabra nangna hairibadu karino. Thabaktu aina pangthokpa ngamlabadi ngahana pangthoklani karigi mayam sangduna wana leibakse amuk tawthoklugadawribano haina hairaki. Mathangi numita mayamdo amukhana thabak suba kumnaraki. Mafamduda leiriba ngarang lin thoklakhiba nungjawda makhoi mayamna thugaigadamani madu mahaki order ni haina Lord Clement hairaki. Matamasida Thangalaana saurba nungjaw adubu mamangda mana ukhiba adugumna sana ngakta oina magi mamita uraki. Madudagi mana khunjasingduda thauna haptuna makhoigi panthungdu yawgadawba khajikta ngairabani. Mayamdu ninghanaba tawdana makhoigi mamangda leiriba saurba nungjawdu thugairasi haina hairaki.
Asumna mayamdu saurba nungjau aduda khusukulaising thaduna mafamadugi nungsingdu thugaiba horakli. Nungdu thugaibada mayamdu yamna wanare. Waman kiduna wanthaba phawu yawnare. Alamasu mathaktagi tarakpa nung amana makokta thomduna thina sokle. Awaba sigi mathakta awaba amamuk hapsilaki. Lairiba guard singduna khunja singdugi sana thagnaba singdu marang kaina pibidre. Amade makhoigi khusumaldu mafamadudagi sana phanglaba matamda pini haina haibire. Makhoigi tawrikliba mawongduda khunja singduna Thangalanda makhoina mahakpu yamna thajana mafamaduda lakhibani. Aduga hojikti makhoi oina awafamda tare haina warona hairaki. Numidangi matamni mayamdu tumna hemnari. Lord Clement su magi tiam nanungda yu thaktuna leiri. Nakandana magi marup Arthur du lenna sikhibadagi ningthina hagut kangkhatpa ngamdaduna satpa ngamdana phamungda hiptuna leiri. Mahakidamak hojik kanasu leitre haina Lord Clement kapna Arthur da hairaki. Maduragi mahak maibulama paiduna saurba nungjauduna leiriba mafamduna matonta laki. Nungdugi manakta sangsilaki aduga mafamduna sana lotuna lei habasi mahak khangi. Karigino nangna aingonda hojik phawba utribasi haina hairaga nungjawdu guarantee ama paiduna mapangal phudoktuna thomba horaki. Matamasimaktada budagi murti mamaida kupsiliba phidu mai hautuna sakhlaki. Khunja singna leiriba pakhan sing amadi manak nakpada hauriba pambi singduju mai chakhatpa horaki. Maduragi khangudana kanagumba amana Lord Clement ki mamaida kinna thinjilakpadagi mahaksu wanthaduna takhre. Mafamdu mai hauna sakhalakpaduda mayamdu senthoknaraktuna pakhanna yengduna leinarami. Mathangi numita amuk Thangalana gyan tarakpada mahak ahal ama punduna thamliba nungjawadugi manakta haugalaki. Madurigi mana budagi murti khinduna thamliba mafamduda sangsilakpada Lord Clement gyan mangtuna taaduna leibudu ure. Maduragi Lord Clement ki manakta sangsilaktuna magi mathabakta manakongdu thamduna hinglibra sirabra haibdu yenglaki. Aduga manakta leiriba saurba nungjaw aduda amuk yengduna masi pumnamak nangna thokhanba ngaktani haina hairaga asawba magaloina makutta khulai faidana nungdubu thogaiba horaki. Matamsida arathi nungjawdugi mathakta thoklaki aduga Thangalana wafam kara hairaki. Aran nangna tawriba phattaba thaguk mayamsina aikhoi anigi marakta nungainadaba mayam ama thokhalle. Tasengure nahak aigi misangda leigadauba natabra mafamsida leiriba sana singsi nangi susaruk yauriba natra. Maduragi Thangalana amuk mana asumna kosi kot kotuna mangonda haribasi karino. Hojikmak magi miyosing puroktuna nungjawdubu thugaigani aduga mafamdura leiramba sana khudingmak loina lauthokani haina hairaga khunjasingdu kauba chatkre. Asomdana amuk Brahman genguna khunjasingduda hojikti makhoigi leifamsingdu maina tumna sakre. Saningai thangningai su leitre. Mafamadura thabak suraga sigadaubugi sarok makhoi mafamdu thadoktuna hallasi haina hairaki. Khunjasingdusu mana hairaduna farani khanduna haugatnaraki. Lord Clement su gyan mangduna tarambadagi mikap thograkle. Matamasira Thangalaan khunjasingdugi manakta sangsilaki aduga makhoi amukta ngaikho mana hairibadu thajabiyu. Nungjawdugi manungda sana singdu leirabani. Nungjawdu makhoi myam sangduna mai thadok asi aduga sana singdu lauthoklaga makhoigi punsidu amuktang nungaina hingsi haina hairaki. Mana hairibadu tada genguna lusingduna mayamdu asum laki. Maduragi Thangalana mahak pusat kinu haina khambada makhoi ani mafamdura namnaduna phunaba horaki. Adubu matamasida Lord Clement sangsilaki aduga gengugi makokta nungai namduna makhoi kana amata mafamdu thadoktuna satkibi yaroi haina lauraki. Asumna leiringai Thangalana iroi ama uraki. Mafamdura leiraba iroidu isorna makhoigidamak masinjak oina thabirakpani. Mayam sangduna madubu faw haina hairaki. Maduragi mayam sangduna iroidubu phanabagi tanaraki. Magi maikeda hek chensilakpaga Thangalana iroidubu mangakaktuna hatkre. Asumna numidangdura mayamdu sasadun leiri. Matamasida Thangalana makhoi mapangal kannabagidamak mabuk pendri phawba sanaro aduga nungjaw si thugairasi nungjawduna natana makhoigi punsigi awaba mayamdu thugairasi hainairaki. Maduragi mana makha taraduna mayamda makhoina ngasi sana thiba laklebasi makhoi khak nungainaba inakira khunnaba natte. Makhoigi saron suron singduna nungayai fanami kha ponduna hingaunabani. Maramasina makhoi hojik nungjawdubu thugainaba tawrusi haina thawna hapiraki. Thangalana hairibadu mayamsu yaningle. Maduragi makhoi mayamdu masa masagi khusukulai sing paiduna amadi mapi marol sing sesinduna nungjawdugi manakta sangsilaki. Arathigi thawaiduradi Thangalaan gi matung koin inaduna mahak thabaktu tawguno haina hairaki. Adubu mana hairibadu tada mahaksu sangsilaki. Maduragi mayam sangtuna akangba uwa mayam ama nungjawdugi mathakta paisilli aduga mai thaba hokre. Mai sakpa loraba matungda makhoina nungdubu thogaiba horakli. Ngayhak thugairaba matung nungjawdugi mathak thangba suruktu ningkhaiduna manungda leramliba surungduda tasinkre.
Thangalaan amadi Lord Clement su surung manungduda sangsilaki. Surung adugi manungda Thangalaan mamangaygi oiba saktam kaya mamita uraki. Matamsida Lord Clement na makoyna sanglakliba surungdu solasing na palingai matamda sana lawthokiba mafamduni haina hairaki. Maduragi Thangalaan amuk solasing da natte Tipu Sultan masamagna mafam asidagi sana lawthoknabu hotnakhibani aduba mahak maithikibani haina hairaki. Asumna makoy khara surung manungda sangsilaki. Surung adugi manung khara sangchillaga sana mayam ama langtrik lang leirabudu makoy mayamna uri. Sana singdu ubada makoy haraubana loire. Khunja singdu sangchillaktuna sana singdu paiduna yengnaraki. Maduragi mana ngamzaba sana yaubanung singdu khara khara paiduna kakhatnaraki. Matai mana omasu sana khara puduna kakhatsaraki. Matamasida kali samna sana adu khara yamna purakpa yadra haina hairaki. Nupiduna makoygi di khara duna yarani haina hairaga satkige tawi. Aduba matamsida kali samna sana singdu makoyna puba yaroi makoygi natte haina hairaki. Maduragi matai manau aniduna sana singdu makoyna wana tanjaduna phangmani hairaga sienkhige tawi. Maduragi guard singdu sangsilaktuna makoyani bu phubire. Matamsida Lord Clement su mafamduna leiriba sana singdu mahakini. Kanamatana huranduna pukhiba yaroi karigumba thengnaba thoklabadi makoy khudingmak mana hatkani haina lauthoraki. Mapuroibabu phubibadagi khoirang khoisaroba nupiduna mafamdudagi mana purakpa sana singdu puduna sienkhinabu hondaraki. Adubu khudak adumaktara Lord Clement na nupidu nongmaina kaptuna hatkre. Thaudoktu ubada khunja singdu masada pakhatpa poknare. Maduragi Lord Clement na mafamduna leiriba sana khudingmak magi manakta purakadabani natrabane makoy loina makhatlagani haina kihalaki. Kali samna genguda khunja singna purakliba sana singdu mafamduna loina khomjinduna puraku. Adu oiradi mahaksu mingchat phangani amadi khusumalsu hena phangani haina hairaki. Maduragi genguna asawa amaga loina na kali samda Brahmana ma oiraga aduk minungsi leitaba bedadi parangani aduga migi laisang singda mai thadokpa nangi khusumal mingchat singdu ayak amata pamde sana si aigi pangal na humang man na phangjarakpani maside aigi asengbalanni haina hairaga sana da konsinduna thammi maduragi kali samna genguda sana du thammu haina lisaina kanba horaki asawna henman khibna genguna kali samda magi sana hableba khawdra makokta thomaki aduga mabu phudaba horaki Guard singdu sangsilaktuna mabu khamdorki aduga mabu amuk phuvire. Lord Clement na khunja singduda makoyna lotuna thamleba sana singdu loina puthoraku natrabade makoy loina makhatkani haina lauthoraki. Maduragi nupi singduna guard singdu attack tawduna mafamadu irang amuk thoglaki. Aduba matamasida Thangalaan makhadagi kakhalaki aduga makoyna fanglibadu sana natte. Isam samba sana manba sana masugi nungsingni madugi damak makoyna khatnariba kariginu haina hairaki. Maduragi mayamdu ningba kaina nungsing aduda yengnaraki. Punamaksi arathi haribi hinchabidugi mitra ngaktani. Mana ikoibu apang masibin haina hairaki. Lord Clement nungama paikhatuna makuna thogairaki aduga madu sana nati haujik mahak matawkaramna sana phangani habdu khangle haina hairaki. Matamase maktada magi guard ama khanghaudana kanagumba mana mangakaktuna hatkre. Maduragi de nupi amana lusingduna Naga tribe ki miyoi singdu mafamadu thunglari. Thanglaan ki mitmang maktada arathi ki thawaidu thoklaktuna. Aran masana masabu masak khangjadraba miyoi khudong thiba soidana nangani. Magi matung ilaba miyoi singdusu awaphamda tagani haina hairaga magi thawaidu Naga nupi adugi hakchangda changkhre. Maduragi nupi duna Thangalanda aina kayar khanna ingit pirabasu nahak khanba leite. Haujiksu nahak makha tana sathaba palnibra haina hairaki. Thangalaan mahaksu kaidonungda mai leiduna sieloi haina hairaki. Maduragi maphamdu arathiki saktina nongamuk ngan numit amuk ta tawduna landaba horaki. Lord Clement gi guard singduga Naga tribe ki lanmi singduga khutthongnaba horakli. Arathi masamaksu lanphamdu da sarukyari. Arathi Thangalaan gi manakta changshillaki aduga Thangalaan bu magi seiduna kanthadunu leimaida namsinduna thammi aduga ayakpa makholamada yamna kanna maphamdu thak thak nina lauraki. Mayamdu magi makholu taba khangba ngamdaduna wanthaki yaure. Masidagi Thangalaan leimaida tadunu leiringai magi mamangi mapoksingdu loina ningsinglakli. Matamasi Krishna pokadoba sahi sa manga watlingai matamgi warini. Matamadura Thangalaan su Naga tribe oina poklami. Makoygi ningthawaduna arathi amadi aran makoy anida mafamadura leiriba phattaba miyoi singdagi khonggalakpa sana lupa singdu ngak senabagi thabak singdu sinarami. Umang adubun arathina ngak senduna thammi aduga mapandagi landarakpa sana singduba lawba lakpa miyoi singduna aranna lanthingna ngaklami. Wari singsi Thangalaan mathang loina ningsinglakli.
Maduragi Arathina Thangalaan attack tauge haina sensilakpa matamtuda ngaikho haina khamlaki aduga Arathida attack tauba sensilakliba Lord Clement pu makhut mang leimaida inthukre matawadu Lord Clement na mana tawribu karino Thangalaan haina hanglaki Aihak aranni lam masi aigini amadi aigi praja singini mafam asidagi sana masit ama phawba aina nangonda piroi haina hairaga Lord Clement pu khongpak na kauthaduna mamaida kinna thinduna phutaba horaki Thangalaan gi matawdu Arathi su ingak ngna yengduna leiri Lord Clement na sumakhut handuna makhoyani phunaraki Clement na phubda Thangalaan du leimaida taduna leikre madudagi Arathi changsilaktuna Clement te attack tawroki adu Clement na thang ma khungatuna Arathi gi makhwangdi yan khirami Arathi gi makhwangdi yamlaba I mayama mamfamdu da kapthorakle madudagi Clement na Thangalaan da hojikti sana singdu lauthoklo haina hairaki Arathi da khut thabdagi thoina hena saurub Thangalaan na changsilaktuna Clement pu phudaraki aduga mangak samda thangna thinduna maba sukhadak aduda hatkre maduragi Thangalaan Arathi gi manakta changsilaki aduga hojikti mahak kanano haibasi masana khangjare mamangda mana tawgiba aranba adugi damak mahak pungak piu landa makhoi mai thirba matung migi mikha ponduna hingki maduragi makhoi gi hingbagi mawongsu tapna olakhi sahi sa kaya haukiduna makhoi gi lamsing du mangkre lamdugi sidaida khungang masa sing semgatuna khundaduna lerakhibani Mafamatu da ihak tongan ba mapuksingda adimuni oina amok kadayan oina amok nadamudi oina amok sayunduna sanathiba lakhibani aduga ngasina amok Thangalaan oina mafam sida lakle umangsibu ngak sienba amadi sana singdubu ngak seliba aigi praja singsi ngak sienba haibase aigi ithawni adubu ngasigi taibang palsida aikhoigi iral ithum amadi lamsing namduna monbi khraba kadisu leitraba nangi praja singna sana sing asi tasengna darkar oiri Masibunang na amukta pinabiyo haina hairaki sana singduna magi awaba singdu kokani hairabadi hojikmak surungdu sangduna sana singdu lauthok lura haina Arathi na hairaki maduragi Thangalaan amukhana surung manungda sangsilaki mana hangda muk sangsilakpa matamsidadi surung manungdu asengba sana ngakta langtrik langna leiramle maduragi mana harauna sana masedama phaktuna mapanda puthoraki Wanthaduna taramba khunja singdu mikap thongnarakle aduga Thangalaan gi manakta sangsinnarakuna mana paidaba sanadu yenglaki asumna yamna wana hotnaraba matung khunja singduna sana singdu phangjare sanadu phangbada khunja singdu aduki matik kharaujare asumna filamasi matang aswaida loisinkhre phare dudi mayam ngasigidi wari ase matang aswaida loisinjare wari chibu phajai khanbiragadi comment ta soidana haibiramu adugo like share amadi subscribe tabusu kawbiganu haina amukana ningsingjari